Get ready for the countdown. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Halo, saya Rahelia Purba dengan NPM 1943057023 dari Universitas 17 Agustus 1945. Di sini, saya akan menunjukkan etika batuk yang baik dan benar untuk memenuhi tugas patofisiologi grup pagi B yang diampu oleh dosen Dr. Apoteker Diana Laila Ramadillah. Berikut videonya. Pertama, batuk yang baik dan benar, pastikan kalau kalian menggunakan tisu. Seperti ini. Dan menutupnya seperti ini. Meremasnya dan membuangnya langsung ke tempat sampah. Kedua, kalian bisa menggunakan batuk menggunakan lengan siku kalian seperti ini. Seperti itu. Dan yang terakhir, kalian bisa menggunakan masker. Pastikan maskernya hanya sekali pakai ya. Seperti itu.